Pamiarsa, kakasuban Pulo Bali antuk kaluihan sajeroning palemahan miwah adat budaya, pinaka panaut manah wisatawan mancanegara antuk ngrauhin Bali. Wisata alam wiadin wisata buatan dahat kabuatang sajeroning pangupaya nincapang pangrauh wisatawan ka Pulo Dewata. Parindikan punika kabaosang olih Panglaksana Pariwisata, Anak Agung Tri Chandra Arka utawi Gung Cok. Bali pinaka silih tunggil pulo sane nautin manah wisatawan, santukan sida ngicenin ayahan sane dahat becik ring widang pariwisata, malarapan antuk pariwisata budaya. Duaning punika, kawentenan genah pariwisata sane anyar patut kawewehin malih, mangda sida kabecikang ring inovasi sajeroning genah pariwisata buatan pamekas ring palemahan sane magenah ring kabupaten sajebag Bali. Manut Gung Cok, pamargin puniki kajantenang sida nincapang length of stay wisatawan salami liburan ring Pulo Dewata Bali. Agung Tri Chandra Arka taler ngwewehin investor wiadin panglaksana pariwisata mangda nyarengin antuk nglimbakang modifikasi wisata sane nenten ngusak palemahan Bali sane pinaka tetamian majeng para yowana wangsa. Bisa menambah, pertama menambah PAD, kedua menambah, dia harusnya menginap 2 malam, hampir 3 malam, karena kita modifikasi ini tidak terlepas dari apa yang Bali miliki, itulah alamnya. Jadinya alam ini bukan berarti merusak alam, tapi dimodif dengan kelengkapan dari permainan-permainan yang ada. Agung Tri Chandra Arka sane pinaka mantan Sekum HIPMI Bali nyobiahang, indik conto modifikasi pariwisata, kawentenanipun malarapan antuk wisata buatan, sane sampun akeh kalimbakang ring padesanan, taler kasarengin paiketan saking swasta wiadin pamrentah. Tiosan sida antuk nyiagayang selah pakaryan, sajeroning nengsang pamargin urbanisasi ke kota, kasumakenan miwah pengelolaan pariwisata buatan, pinaka jalaran antuk nyokong program pamrentah ring pawangunan saking padesanan. Sufiatna, Bali TV.